Fy enw I yw Gareth Hughes, dirprwy bennaeth Ysgol Gymraeg y Castell yng Nghaerffili. Dros y 2 flynedd diwethaf, rwyf wedi gweithio'n agos gydag ystod o arbenigwyr ac athrawon mwyn datblygu ac ysgrifennu'r maes dysgu a phrofiad mathematig a rifedd. Tra'n ysgrifennu'r cwricwlwm yma, rydym wedi ffocysu ar sicrhau'r addysgau gorau wrth ddysgu ac addysgu'r pwnc. Bydd cyfle i astudio testunau mathemateg mewn fwy o ddyfnder, a bydd gan ysgolion mwy o ryddid i benderfynu ar sut i wneud hyn. Y newid mwyaf yn y maes dysgu a phrofiad hwn yw'r pwyslais ar sut dylai mathemateg a rifedd cael ei addysgu, yn ogystal â chanolbwyntio ar beth sydd yn cael ei addysgu. Ni ddylid gweld mathemateg fel restr o reolau oer, ond yn hytrach ceisio dod â'r pwnc yn fyw ar lawr y dosbarth.